Pourquoi dit-on « ciel » dans les expressions françaises ? Je ne sais pas si vous atteindrez le 7e ciel avec cet épisode, mais on va tout faire pour, car être au 7e ciel, c'est être comblé de bonheur, en plein ravissement. Revenons à l'Antiquité pour expliquer cette expression. À l'époque, la Terre était considérée comme le centre du monde. Les astres et les dieux avaient été imaginés dans des sphères de cristal, chaque sphère représentant un ciel. Il y avait alors un ciel pour chaque planète, donc 7, et ce dernier était celui des étoiles qui symbolisait la joie. Lorsque l'on avait du plaisir à quelque chose, on disait que l'on était ravi au ciel et ensuite transporté au 7e ciel. Pour voir les étoiles, il suffit de lever les yeux au ciel, même si cette expression a un tout autre sens. En effet, elle signifie être agacé, dépité ou impatient. Je lève les yeux au ciel pour marquer mon énervement. Inutile de lever les yeux au ciel pour constater que quelque chose tombe du ciel. Une expression qui date du XVIIIe siècle pour signifier que ce quelque chose arrive de façon inespérée, comme un cadeau du ciel, car le ciel ici rime avec bonne étoile ou divine surprise. Le verbe tomber étant dans cette expression synonyme d'apparaître, et hop, c'est tombé du ciel. Quand on est heureux de ce qui nous arrive, on bénit le ciel, une expression aux accents religieux où le ciel symbolise l'endroit où se trouve Dieu. En le bénissant, on le remercie. Dans le même sens de remerciement, on dit aussi rendre grâce au ciel. Mais avant de le remercier, le ciel, il faut parfois agir. C'est le sens de l'expression « aide-toi, le ciel t'aidera ». Pour réussir sa vie, il ne faut pas compter que sur l'intervention divine. Même si pour cela, il faudra remuer ciel et terre. Une expression qui implique d'immenses efforts pour arriver à ses fins, au point de faire bouger ce qui va de la terre jusqu'au ciel. Le ciel où l'on peut élever quelqu'un quand on le porte au nu. Élever quelqu'un jusqu'au ciel est une expression où le ciel fait office de paradis, d'endroit symbolisant la pureté, comme la personne à qui l'on porte une immense estime. Dans l'Ancien et le Nouveau Testament, la foudre est nommée le feu du ciel, telle une puissance divine qui peut être tantôt une bénédiction, tantôt un châtiment. Jusqu'ici, j'ai essayé d'être sincère sans avoir besoin de prendre le ciel à témoin, c'est-à-dire sans invoquer Dieu. J'aimerais donc terminer avec le joli et désuet « ciel pommelé et femme fardée sont de courte durée ». Une expression ancienne qui compare un ciel changeant à une femme qui use d'artifices pour s'embellir. Les deux étant dans ce cas jolies à regarder sur l'instant, mais leur beauté est aussi éphémère. Le ciel pommelé annonce souvent la pluie et la femme sans phare n'est plus la même. Une expression qui invite donc à se méfier des mauvaises surprises. Comme celle du théâtre de boulevard d'autrefois, où l'actrice s'écriait « Ciel, mon mari !» quand celui-ci débarquait au mauvais moment. Sur ce juste ciel, je vous dis à bientôt.